matur suksma antuk galah sané sampun kapica ring kelompok gadang. Rahina mangkin kelompok gadang pacang nglanturang praktek ugrawakya. Nanging sadurungnyané, lugrayang ngaturang yel-yel dulu. Kelompok gadang. Di pundak gadang, né penting orti. Gadang. Jos, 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 jis, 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 jos, jis, ser. Ayo, durus biasa. Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayubagia katurang, titiang Luh Nyamplung. Titiang Nyoman Ceni. Ring sajeroning ngaturang Liputan Gadang, né penting orti. Majeng ring Ida Dané, rahina mangkin Wraspati Paing wuku Tambin, pinanggal 13 Agustus warsa 2026. Gatra pinih utama ring semeng puniki ngenénin indik kawéntenan cuaca dingin ékstrém sané nibénin wewidangan dataran tinggi Kintamani, Kabupatén Bangli. Manut saking pawarta Balai BMKG Wilayah 3 Denpasar, ring sajeroning peteng kanti semengan, suhu sida tedun drastis nyangkal 10 derajat Celcius. Fénoména sané ketah kabaos badingin puniki wénten sangkaning angin dingin saking benua Australia miwah risedek ngranjing ring busan amukti utawi kemarau. Sané mangkin, kabut kandel nutupin wewidangan jalan raya ring Kintamani ngantos ngraradang aktivitas krama sareng sami. Para pengendara kabuatang waspada, nyalakan lampu kendaraan, tur ngirangin laju santukan margi dados peteng tur licin. Majeng krama sané melintas, mangda setata ngutamayang keselamatan. Inggih pamiarsa, ring genah puniki sampun wénten Luh Rempong sané pacang nguningayang gatra. Majeng ring Luh Rempong, durusang. Inggih, suksma antuk galah sané kapica ring titiang, titiang Luh Rempong sampun wénten ring Kintamani Bangli. Titiang sampun sareng krama adat puniki. Om Swastiastu, Ibu. Swastiastu. Punapi gatra? Becik. Sira wastan Ibué? Tiang Luh Mongkég. Tiang jagi bertanya-tanya sedikit indik kagesitan bumi Kintamani. Dados. Sampun sué cuaca driki sakadi mangkin, Bu? Aduh, tiang durung mentik driki ampun gesit. Méh Déwa Ratu, dia lagi sengap. Sadina-dinané asapunapi suhu driki, Bu Mongkég? Tiang kenapa nih? Apa? Tiang nak kan, apa ya panak tiangé? Sadina-dinané biasané 15 kok suhuné. Ibi napi buan itu tuh, itu tidak bisa. Wih, sejak kapan malah itu? Iya, tiang gigil. Iya, suksma nggih, Bu Mongkég. Iya, maksud Ibi. Iya, tak viral itu. Iya, dia tiang abang bakso berayat mana dia. Iya, iya, Bu. Swastiastu, Bu. Sami Ibu sira tiang mriki. Nggih. Ibu. Tiang Mén Raya. Kenapa jam Ibu? Nggih. Titiang jagi mawawancara indik kagesitan bumi Kintamani. Napi ké wénten pikenoh saking dinginnyané puniki ring paindikan pakaryan upami? Nggih, tiang ten ngidang kaabian, kuping tiangé. Jauh tiang ngalah bawang tiangé, ten mentik gitu. Mih, mayaké unduké. Tiang jauh jak penantian. Kedinginan gitu. Anget, anget. Langsung kesabunnya banget. Kira tuh mana? Beli Komang. Beli Komang situ. Beli Komang sayang. Ring aja dia, dia. Tuh, dua, dua. Nggih, suksma ya, Bu. Nggih, maaf. Nggih. Ay, nggih, wantah sapunika sané prasida aturang titiang saking mriki. Titiang Luh Rempong waliang galah ring Luh Nyamplung lan Nyoman Kén. Suksma. Inggih, matur suksma majeng ring Luh Rempong sané sampun nguningayang gatra saking lokasi. Inggih, pamiarsa, orti ring rahina punika pinih untat. Titiang nyinahang suksma majeng ring galah dané sané sampun nyarengin. Yéning wénten atur titiang sané nénten manut ring arsa. Titiang Luh Nyamplung. Titiang Nyoman Kéni. Nunas geng rena pangampura, makawastanin puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Ayo, Bapak Kidung, wénten tunian.